Pongka hamsa tono no lamsoga ni blogo tabuk tamu jongo 10:30 phone sing blog khamele tang inge phone akheno nok jai khema tongkhangka nok ni bisnaro kisa norinyai alga digi khairi khata mane design palto gori khata yo magai tak sang norbe blogo malai manchi ongo tean totara samani bo marangi tongkha labra mang masa tong gas bari tong kai thokni mui saman bagai totra yong ma bari tongkhani ka alu rugus masana hini to wang chugi tong tapon mai to saya ko sa simen nungi na khata ka anok na jang pati ki seka misna ka yang ko khairi rikha age hingai to aike yang digi bokhoro khai aike kolo kha bera jak ta yang khairi rikha em bisa thu jongo engkai super no ga haike berai rikha tabung no berai pai jarab joto kichu nogro farjaya ko hujaya ko ei karo leta patasi ko engkai o eng mutai jorman satri joma sogi engkai mutai nya apato tor toni rekala kola nok tangkha engkai si mutai nya alada kha ang tangane satri rok soksine ke or kha mutai bera mane obono khor beri rekha ora asuk mai rok phonche man sung to super man asuk mai sa jago engkai engka omono khai do gara kha beri rekha engkai o TV gana tongnayo almari jikono engkai or tu kha engkai o jaga no aina dressing table ta ayo brok abo kha or tu pheke bai ko engke serai rok ponne bagai bo jaga kotoma ang khata tabo khai ko ai ke or super tongo engke jaga sagya tabo engkai jaga kotoma ang kha serai rok pori mangkha haita engkai om kha to an bakara jingse bo tlang thangana bo binoro engke haipano kun moti khaiwasino tight ki dalai kha an bubarak jong bwsai bai engkai o khat to hiling manse bo go sungkoni paile ya ngai an bubarak jong ni bwsai masa engkai go kagatorin masa khai nyai sing khat no tui phele kya wasin khorok tam engkai ani room no ang haike decorate khaimani nor bahai ma tongjaba ki kisa sabai di comment khai nyai tini phungni simi ani mur hami angui tongo tamjani dikhe mane tamjani aram nangi angui tong totra sama bagui kongrei barijak kop kolomo mama tukuya miyan simi miya tuk jora maliya tak dorsa tam tongo tabung phatsa tukui paina nogro hubai nyai tukui nanai tong bokhor sabun bai ma tukuya bokhor ma suya bokhor war nangi ang tongma kya saban bai ma tukuya engkai tikisan bagui kosto khe phanma tongra nai tai ko kosto ungui tongo haipun kosto khe phanma tongra nai hinanya soile jono engkan bwsai bai ang wala jak kok saya an bwsai bai tang walai hingke khat stand gunda sodom thani khat stand bai thangka am bagui sing walai ni kok sali khat stand hain temporary naita temporary hain saramna mante gunda kata drop sino khat ke stand kori jangke cherai ase ke hanai khat stand saramna laimani abo bai thaka ta gunda kisa sodom jang bai je bai thangka angkai ma wala kheta angkai ang kok saya dongta bo saya ja ang saya ta tuitong uthori rekha ma song hayang nokla buskang angkai dangsa tangman bagai hakula jang angkai Ajingo kol khaya tiruni pen basui darai kok sarga de darar kol hadia angka sarga ang darar kok sayale nang binar kol khadi nte binar ko to kol hadia balance da jaga angka ang lap ya farise lap punya ti je phone marah lagi haike je nglai tong lai shi parani sikla rok phaine uko go sawa tanglanya baga hakor khulai jonglai dogano an besar kai dogan thagai jong ta bunga
감자거 깔등나다 능 뽑아 감자야 pada di bagai pos guri kaca wa bar kayo aja balik kaca ka itu ko sawa tangka teodek tangna tongku yang sajrogo jaga cikon ni bagai kesep seng thatakai ma tong iko tai tangjang nai tongku bor ke para guri oinai o ketai jat gumori mani abo renya ni thang tong tau kai kalba dong ka bulong ragriada ya bahai angka tuition pai nya iko sabai asok tong make duja bes ne lagi phorongri khatini tabo kai saring ni mamu songna hane phaile kya ngai phongo saman mui tongo do khakulo no mui borok berma karita mui borok khajak mai bo tongo ga angka khali totar yong bagai aluk mojeng simi khaisane aluk mojeng khaire gana tabuk oh my warna sih bokai khutiru yang waru huntri hunyati khoktu mokol kasak borok masih thuna mojang mani slowly best gaya apa pa basa kahane arnang jak ta bes maka ta mau ya khar di mada gar kok bai gar kok phurang re do bono ba to ko bura konde ya beterang apa kati sedikit pura wani ongkor ka iko sore kya besar tiba ko bung sugu jang bai mai rok saya aku pakai ada aku kai bisnis seramnya kai kok cuki stand keriba hanya yang semak khasio nari bedike makaka obo khaja wasin dok aus pajak hake bisnis seramna kata tabo ndike khaiti sar nang hai katal jaga phaima hai arab nang hai ngi jong wasin nilat pinang ma thubla ka gam sab sumi mana khapsu kung tuja pakai mama
Mama. Guys, chúng ta học lại nha. Thì bên này nè. Này cái lắc hàng. Chúng ta buk thus thula sinai haber. Itu tena hor kaham. An video nan satak tong haga like share te comment khai ta pok baje. Hor kaham hanya hai tel hizo tona.